Oke, kita awali dengan lagu kebangsaan Janjubers. Kalau tambah lama tapi tambah goblok, apa namanya? Ya bukan pura. Ngisin-ngisini. Ngisin-ngisini. Kalau tambah lama tapi tambah goblok, apa namanya? Lo bukan. Kalau tambah pinter tapi tambah sombong, apa namanya? Lo bukan. Ayo maju-maju, jangan lupa mundur. Nek maju tok itu berarti bukan janjuker. Kasihan ibu-ibu, harus ada mundurnya. Ayo mundur-mundur, jangan lupa maju. Maju pantang mundur itu kuno. Mundur pantang maju juga kuno. Semua bocah baik namanya. Sami mawon. Iya. Kalau mau ngutang enggak bisa ngutang, apa namanya? Enggak bukan. Kalau mau ngutang enggak bisa ngutangi, apa namanya? Enggak bukan. Makane urip iku sing utang-utangi ngono lho. Aja sugih dhewe. Bangsa kalian ini aneh. Semua diukur dari kata-kata. Menghina Pancasila dikira yang cuma kata-kata, Pak Tentara. Padahal yang menghina Pancasila enggak pakai kata-kata juga banyak. Yang menyebabkan ketidakadilan sosial itu penghina Pancasila. Teman-teman Janjugers dan warga Surabaya dari SMA dan lain sebagainya, selamat, kalian telah menjadi mahasiswa yang lebih sibuk dari Pak Jokowi. Karena sepusing apapun Pak Jokowi, ngurus banyak hal termasuk reklamasi Teluk Jakarta sekarang, Pak Jokowi stresnya belum ada apa-apanya dibanding mahasiswa yang lagi skripsi. Dan jadi mahasiswa itu enak karena ngekos. Kos itu adalah kenangan yang indah. Maka kalau kita mau pindah-pindah kos-kosan, bersih-bersih dulu, bersih-bersih kos-kosan itu gampang, yang susah membersihkan kenangannya. Oh kekasih, hujan turun di Surabaya. Tahukah kau lelaki paling tak berperasaan di muka bumi? Dialah lelaki yang jauh dari kekasih saat hujan, tapi tak melahirkan satu pun puisi. Dan ketahuilah. Ketahuilah apa? Enggak, ini anak-anak ITS. ITS itu ikatan takut suami. Oh, sendasmu itu. Kalau ITB ikatan takut bini. Oh iya. Ya, ketahuilah bahwa menikah adalah nasib, mencintai adalah takdir. Kau bisa berencana menikah dengan siapa, tapi tak bisa kau rencanakan cintamu untuk siapa.